yng nghystadleuaeth o'n fenyw gorau'r sioe Roland Williams. Mae dan i restr fer yn y cylch sydd heb i gyrdydi y penfrith bywla a'r penfrith bryniau Cymru. Pa un sy'n mynd â'ch llygad chi? Wel, i mi dwi'n credu bod y bywla yn anifel o safon uchel iawn. Drwch ochr ni'n sefyll nawr. Mae yn arbennig a chwarae teg i'r teulu Richards. Maen nhw'n troi i'w defed allan. Ddoe wedi cael y cil whopper efo'r champion of champions ac heddiw yn troi allan yr oen hwrdd yn y clas cynta ac yr oen fanw yma. Arbennig iawn. Eirwyn Richards, fferm Cwm Cylynen, 5% Sir Gar. Ac yna, yn y cylch, yr rhai sydd wedi credydu, mae dyna ni rhestr fer, Tim Pritchard yn dangos yr oen fenyw Charolais, a wedyn Bennett o Plas Ucha, Meifod, yn dangos yr oen fenyw Texel. Yeah, dwi'n meddwl bod y Charolais yma yn anifel anhygoel. Dwi'n dweud mae wedi trimio dda, ond mae confirmation ar hon. Eirwyn Richards Eirwyn sydd wedi cael yn ennill y gil whopper gyda'r Bywla. Fantastic. Ac, pa un ar ysyn ni fynd â hi, chi'n meddwl? Fysa ni yn rhoi ymhres ar y Charolais. Y Charolais o eiddo Tim Pritchard. Castellau Llantrysant, sydd yn illydd cyson iawn fan hyn yn y sioe, wedi rhoi'r Charolais ar y map, un o'r brydwyr mwyaf. Ddychwch fod mae'n sefyll llydan yn ôl ac ymlaen. Mae gen i confirmation ar yr thais neu sy'n anghyffredin. Y Texel yn illodd y prif bencampwriaeth fan hyn ddoe yr oen fenyw, ond nid dyma yr oen fenyw sy'n cael ei herddangos yn y dosbarth hon. Hon oedd yn ail i hwnna yn ei dosbarth yn y Texan. Mae'n anifel neis ofnadwy, ond mae'n esteil anhygoel yn y Charolais. O fe gath Taylor Bennett cynta ail a thrydydd yn nosbarth yr oen menyw y bryd Texel. Ac felly oedd yna ddigon o ddewis da fe heddi fel oedd hi'n digwydd e'r beth bynnag. A chwarae teg yn heiddiannol hefyd efo'r safon y stoc. Iawn. Mae da ni y Charolais, y Texel a'r penfrith bryniau Cymru. Y beirniad yn y cylch sydd wedi grydydu ar hyn o bryd. Chi'n parhau gyda'r Charolais, Roland Williams? Mr Will Williams yn meddwl. Er bod i wedi bod yn bwrw glaw, mae'r ardd yn goswyr dal wrthi. Yn ofn colli yr eiliad mwyaf pwysig. Sorry. Mae fy nawr yn y cylch sydd heb i grydydu gyda'r defaid penfrith y Bryniau Cymru. Oedw am aros yn y cylch? Im ond Andrew sy'n gwybod hynny. Mae'n cadw ni gyd fan hyn ar y blaenau'n trad. Cerdded nôl at y Charolais a'r Texel. De. Ydw i'n mynd i wneud i fynd ar fyniad? Pwy a wyr. Yr ddau siwr o fod yn crynu nis gyda erbyn hyn. Ddau ar ddyngoswyr profiadol iawn, Roland? Mae'r rhaid edrych ar y Texel. Mae'n ben blaen arbennig yn ni. Dim wedi cael ei handlo tebyg i'r Charolais. A dyna sut bod y Charolais yn edrych yn well yn sefyll yma'n un. Ond mae'r ddwy'n nhw yn arbennig iawn. Andrew Jones fel un dre yn gosod Charolais chael. Y Charolais fel pencampraig yr oen fenyw. Hollol heiddiannol. Tim Pritchard, mae'r rhaid fi fynd i gael sgwrs sydyn iawn dy fe achos mae fe wedi gwneud yn ragorol dros y blynyddoedd. Tim Pritchard, well done you. Fantastic. Oh, great, really is. Third generation now. Granny was supreme champion of champions year 2006. My mother won as a lamb in 2011, so now this is a great achievement again. You've kept the bloodlines going, and it's obviously worked for you. Most definitely, best family in the flock. And you're a credit to the Charolais breeders. You can turn them out well, and you've done it once again. Massive congratulations to you. Thank you very much, Mena. Diolch yn fawr iawn. Cheers.